Hafoin partisipa Misa Eukaristia Fulan Rozáriu Na'in Feto nian iha Igreja Parókia Imaculado Conceição Balide, sarani sira husi família Cristal no Arautos Evanjellu kontinua akompaña lori Ilhas Na'in Feto no Maun Na'i Jesus ba vizita família boot Maun Oka Larandiak iha rezidénsia Oka Rudal, Manumeta Raihun, Vila Verde, Dili. Prezidente Ezekutivu Fundasaun Cristal, Agostinho dos Santos Gonçalves, hanesan mós responsavel másimu iha peregrinasaun Apostoladu Oratóriu Imaculado Coração de Maria, haktuir ba sarani sira istória kona-ba prezensa Ilhas Na'in Feto Oratóriu Imaculado Coração de Maria husi Fátima, Portugal, mai iha Dili, Timor-Leste. Ha'u hato'o tan ba sarani sira hotu, tanba ohin maka ita komesa hala'o ita-nia peregrinasaun tama iha parókia. Ne'ebé loloos ita iha dia 1 iha parókia Katedrál, maibé amu hatete antes katak ne'ebá mós iha servisu ida ke saida, husu atu ita mai uluk Balide. Dia responde, entaun ami halo surat. Entaun, Fundasaun Cristal ho karta ida, este presiza do apostoladu oratóriu para bele mai vizita, tanba ha'u hato'o katak, kuandu apostoladu oratóriu ne'e, oratóriu komunidade nian. Oratóriu ne'ebé família hamutuk, família ninian. Agora ita-nia oratóriu uma iha, oratóriu família ne'e iha. Kuandu família kan, apá, amá, oan sira. Ya, sobriñu sira la iha, ne'e mós toma konta família. Mas kuandu apostoladu oratóriu ne'e, katak aldeia ida nian, ita aldeia ita-nian. Bele aldeia hotu-hotu mai reza. Suku bele mai reza. Universidade bele hotu-hotu, se dosente, se mai reza hamutuk. Kuandu mai família, maibé hotu-hotu mai, entaun quer dizer, loloos ita-nian ne'e sidade Dili. Iha oportunidade ne'e mós Konselleiru José dos Santos Naimori Bucar haktuir kona-ba sinál milagre, bainhira Ilhas Maromak nian vizita hodi horik iha nia família durante kalan rua iha nia rezidénsia Manleuana. Família boot ida-ne'e, ha'u agradese tebes, iha kalan rua bele hamutuk ho ami, mas ohin milagre ida ne'ebé mosu. La'ós ha'u mesak mak haree, maibé ha'u bolu feto mane sira hotu-hotu. Prezidente mós mai haree, ita-nia koordenadór mós mai haree. Primeiru ha'u haree, ha'u atu konta, maibé dala ruma ema la fiar. Mas tanba sira hotu-hotu haree hotu, berarti buat ne'e loos. Krús ne'e tun de'it husi Na'in Feto, tun de'it ba bee-laran ne'e. Ha'u atu hakfodak hanesan ne'e, ha'u dehan nusá mak hanesan ne'e, Na'i. Ha'u atu be foti mobile, mas mobile ne'e dook hela, labarik karik dook hela. Entaun ha'u bolu sira mai haree ba krús tama laran. Hotu-hotu mai haree krús iha laran. Nídia de Oliveira Matos nu'udar oan husi Maun Oka Larandiak agradese ba Fundasaun Cristal lori ona Ilhas Na'in Feto Oratóriu Imaculado Coração de Maria ba vizita sira-nia família iha bairru ida-ne'e. Primeiru, agradese ba Fundasaun Cristal, husi prezidente to'o estrutura tomak, ami família boot, husi Salvador do Rego Mahoka, ho família tomak, agradese ba prezensa Na'in Feto ho Maun Jesus, hi'it an mai ami família, hodi hetan pás, grasa, domin ba família boot ida-ne'e, agradese i obrigadu. Iha vizita husi Ilhas Na'in Feto Oratóriu Imaculado Coração de Maria, Nossa Senhora do Rosário de Fátima, Nossa Senhora Peregrina Fatubesi, Kristu Na'i Liurai, família Maun Oka Larandiak hamutuk ho sarani sira iha bairru laran, simu ho di'ak ho partisipasaun másimu iha orasaun entrada nian to'o remata, iha rezidénsia família boot Maun Oka Larandiak, Manumeta Raihun, Vila Verde, Dili.